Et voilà. Voilà. Voilà, il n'y a pas un caméscope, donc on va pas sur renflement. Ah si, peut-être. Et après on peut le réécouter, voir s'il ronfle. Il verse son zen. Il verse son zen. Il n'y a pas de lumière. Si c'est vrai qu'on était avec Cathy. Non, mais au moins, il y a un témoignage. Il y a un témoignage. Attends, je peux leur encore mieux. Encore mieux, ce que tu vas faire. Tu peux plus rien faire d'autre, hein. Il fait quoi là? Ah là, il enregistre là, il filme pas. Ah oui. Ah, mais là, il filme pas, là, il enregistre. Ah mais là, ralenti, merde. Vas-y, vas-y. Ouais, je sais. Voilà, c'est Ah, il s'est il ronfle pas assez. bien. Ouais, tout à l'heure c'était bien. On va l'entendre. Ah bah il a diminué, attends. Je vais regarder, bien sûr. C'est tout à l'heure, c'était comme un cochon.